L'abbaye de Fontfroide avait tout pour séduire Gustave Fayet. Une construction au volume harmonieux, un paysage magnifique lui faisant écrin, un défi de réhabilitation comme il aimait en relever, la trace encore toute récente d'une communauté religieuse. Dans ces vieux murs, Fayet va trouver un espace à sa mesure, où il pourra déployer, grâce à sa fortune, son goût pour la décoration, ses talents d'artiste et sa quête spirituelle. Gustave Fayet commande à son ami Odilon Redon les peintures de la bibliothèque nouvellement créée. En quelques mois, pendant l'année 1910, dans un aller-retour entre Paris et Fontfroide, Redon, en dépit de son grand âge, compose avec une incroyable rapidité les 6 panneaux de son œuvre majeure, Le jour et la nuit. Les peintures de Redon pour la bibliothèque de Fontfroide sont à la fois tout à fait de leur temps, parce que beaucoup d'autres artistes ont participé à un mouvement de renouveau de la peinture décorative. Et en même temps, c'est probablement un des chefs-d'œuvre de ce mouvement, de la peinture décorative de ce moment, et in situ, à l'endroit l'endroit de sa destination. La peinture décorative, ça correspond aussi à un idéal qui n'est pas d'une peinture que l'on regarde face à face dans un musée, et puis on passe à la suivante, n'est-ce pas? Ça n'est pas quelque chose qu'il s'agit de capter, de mettre dans sa mémoire, et ensuite c'est fait. C'est au contraire l'idéal d'une peinture qui est faite pour y vivre, pour faire d'autres choses, pour lire, et puis on lève les yeux, pour penser. L'art de Redon est par excellence un art qui demande ce genre de rapport. Il ne se livre pas, il est énigmatique, il est mystérieux, il est un peu muet souvent. Quelles furent puissantes les fermentations spirituelles durant mes longs séjours à Fontfroide. Que de rêves, que de formes étranges entrevues et aussitôt évanouies. Visions parfois heureuses et parfois terribles. Enroulement de végétation fantomale, fleurs d'amour, fleurs joyeuses, fleurs de fièvre, fleurs dans le brasier, fleurs dans la boue nauséabonde, fleurs de spleen, fleurs de sang.